Ӟечбуресь, пиналъёс, пуксьылэ. Туннэ урокын Татьяна Мамонтова Дэри ёросысь Изгурт школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Выль ар азьын со элькунысьтымы мукет дышетӥсьёс сямен ик бадӟым кузьым басьтӥз. Сётэм уждунэз азьлоезлэсь шӧдскымон висъяськиз. Декабрь понна зарплатамес быдэсак сёто выль ар азьын, со ми понна, дышетӥсьёсмы понна туж бадӟым кузьым луиз шуыны луоз, малы ке шуоно, ну, сыӵе зэмос, ну, кыӵе ке кие кутымон со уксё вал, туж шумпотымон вал. Ну, январе, может, возьмаськом но вал сое, конечно, сомында ӧм басьтэ ни. Толсуре басьтэм уксёлэн быдӟалаез экономикаысь шоро-куспо уждунлэсь бадӟымгес луиз. Дышетӥсьёс 26 сюрс манет пала басьтӥзы. Нош толшоре уждунлэн быдӟалаез нош ик ичигес кылиз. Со куд-ог ужпумъёсын герӟаськемын. Дышетӥсьёслы сётӥзы декабре будэтэм уждун, нырысь, значит, кык вариантэн со будэтэмын вал, нырысетӥ вариантэз коэффициент будӥз окладъёс вискын, со междолжностной шуиськомы, коэффициент окладэз лыдӟонъя. И кыкетӥез вариант вал, котькудӥз дышетӥсь басьтӥз на сыӵе единовременной, одӥг пол сётӥськись уждунэз вӧзы пособие. Элькунысь дышетонъя но наукая министрлэн Андрей Кузнецовлэн верамезъя, таяз аре ини дышетӥсьёс 18 сюрс пала коньдон басьтозы. Со сяна, дышетӥсьёслы стимулирующей надбавкаос тырӥськозы на. Озьы, оско ӧнерчиос, дышетӥсьёс урокъёсазы тросгес туала технологиосты но выль амалъёсты кутыны кутскозы. Со улсын дышетскисьёслэн тодон-валанъёссы но будозы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.